Allez, une petite vidéo donc de Kesselsberg. Les rues ont pavé. Ah, j'ai vu. Je les prends là. Les vignes tout en haut là-bas. Elle est belle celle-là. Ah, c'est un coiffeur. Il y a même des palmiers, il y a beaucoup de fleurs. On prend un verre ici, hop. Des vieilles maisons. Pourquoi ils mettent des fagots en dessus? Pourquoi il y a des fagots? Des fagots? Oui, là. Ah, c'est les vignes. C'est bien fait, hein. Mais celle-là. Là, c'est des belles maisons. Hôtel de ville. Oula. T'as vu la grande cathédrale? As-tu vu là-haut?